17 de marzo a la ciudad de Agua Prieta y no gente de donde quiera. Vinieron a las carreras el relámpago y el moro, dos caballos de primera. El moro de Pedro Fimbres era del pueblo de Cumpas, muy bonito y muy ligero. El relámpago era un zaino, era caballo de estima de su amor Rafael Romero. La primer rifa de Pushy del día, primer rifa de Pushy de 100 para mí el día de hoy. ¡Eh! ¡Me toca poner esto! ¡Aquí está!
especialmente a ganar. Cheques, billetes y pesos le sobraron al de compas un domingo en la mañana. Por la tarde las apuestas pasaban de 100,000 pesos en esa Copacabana. Y nos vamos hasta la Lamillo de Acosta, mi primo. Y de allí hasta la Ciénaga de Loya. Franquilles y Valenzuela toparon 15,000 pesos con el zaino de Romero. Decía el Cuyo Morales, se me hace que con el moro nos ganan todo el dinero. Andaba Trini Ramírez también yendo haciendo ya los caballos. Dos corredores de fama, dos buscadores de triunfo, son dos serán buenos gallos. Segundos en puertas, lista la termita por el derecho, listo el arcángel. Martín, no puedes estar ahí, Martín. Se vinieron, señoras y señores. Y ahí viene la termita. Se abarró la termita. El señor José Adrián
o no? Que entren ellos primero. Que entren ellos primero, no los pares. Thank you.
empieza el conteo. Yeah!
señoras y señores. Que me dijeron, pide un deseo para justiciarte. Yo quiero ser fusilado en mi caballo prieto azabache, y cuando en ti me montaron y prepararon la ejecución, te abalanzaste contra el pelotón. Con tres balazos de Mauser corriste a Sabache salvando mi vida. Lo que tú hiciste conmigo, caballo amigo, no se me olvida. Salvar la tuya y la amargura me hace llorar. Por eso, prieto azabache, no he de olvidarte nunca para despegar en Agua Prieta, Sonora y...
ser. Ganaste muchas carreras, yo bien recuerdo, nunca perdiste. Jamás tuviste derrota, de costa a costa no fue mentira. Hasta que llegó esa yegua, por quien perdieras hasta la vida. Tus ojos también oscuros, clavo en los tuyos, como diciendo que en esas 500 varas tú la dejarás llegar primero. La porta.
fortuna de tu dueño, por cuerpo y medio quedo en la nada. Si todo me lo han ganado, ese caballo solo me estorba. Moriste junto a la yegua, como diciendo está usted servida. Sí, aquí le traigo un caballo, mesa abierta de ligero. También traigo un maletín a reventar de dinero. Soy Margarito Espinosa y represento a Piedrero. Tiene buen caballo, pero eso no me intimida. Lo que traiga de billetes, yo le doblo la tarifa. Yo me llamo César Sánchez, de la cuadra Carolina. Solo miro dos caballos, pues los demás se rajaron. Gato americano, a mi llamita diván, no creas que nos ha asustado. Tráigase los billetes, mi compa César. Nada está dicho, mi amigo Margarito. ¡Oh!
viene a ganar, yo lo espero allí en la meta. Pues no tendrá nada fácil, mi talibán no es dejado. No cuente aún los pollitos, la gallina no se ha echado. Dejémonos de palabras, que ahí vienen ya los caballos. Margarito y César Sánchez se saludaron de mano. Su gato salió ligero, su talibán es un rayo. Cuando cruzaron la meta, los caballos empataron. A la vez, desde el árbol hasta el charco lo han de ver. Precavido, sabe manejarse bien, no descuida y muy cumplido en su deber. Varios años lleva desapercibido, eso es clave para poderse mantener. Pasajes muy duros tengo en mi memoria, varios años guardado, eso ya es historia. Por mis venas corre sangre sinaloense, soy de puro Culiacán exactamente. Por Sonora y sus fronteras trabajamos, no hay detalles, mejor ahí la dejamos. Grandes frutos que hace tiempo cosechamos, hoy en día siguen dando resultados. Mis corrales están llenos de ganado. Cómo me entretiene jalarme pa'l rancho, disfrutar de los placeres de la vida. Y por un lado siempre está mi güerita.
Y ahí le vamos, mi viejo. Y es su compa Ricardo Morisca. Paquetes de huevo, a
caballo. Hay mucha cerveza en la cantina, señoras y señores, y whisky, y botellas también en venta. Saludazos cordiales, andan los banqueceros, mirando cerveza gratis a tan solo 50 pesos. Andan las esquinas más barata la cerveza. Y nomás, Lotería Equina presente aquí en el Castel Charco. Síganme en las redes sociales, Lotería Equina, Fotovini Mata, pues, Flaco de la Sierra Oficial. Flaco de la Sierra Oficial, denle like, compartan. Bien, señoras y señores, 150. Gente de Panamea, a la gente también de acá de Toplas. La gente de Toplas, bienvenidos. Qué buena está la cerveza. Este calorcito, sentado un toquecito helado, blanco, un quesito ahí, una de las rocas. Hola, yo, etiqueta negra, compara delicioso, compara de estas ahora que me gusta la coquera, esta compara de. Gente de Chihuahua, bienvenidos aquí a Sonora, que está cercando siempre su casa, bendiciones a la gente de Sonora, las carreronas que se arman allá en Tijano, allá más arribita. El campo.
por el central y el Chacorta por el izquierdo. Párame la música ahí, el equipo. Ya está en el cielo justo. Dame el intro, Axel, dame el intro. De lo alto, si acaso me ve, sabrá la ingrata que tuve razón, sabrá cuánto la duele. Es la carrera estelar, gracias muchachos. Gastroprotec, para que su caballo corra mejor. Están obteniendo productos de Gastroprotec personalizados a los teléfonos que aparecen en mi camisón, en la publicidad de Gastroprotec.
Sonora está muy caliente y que controlan esa zona. Son varias personas las que van al frente y son tres mandos diferentes y a ninguno se le atora. Ahí en Navojoa es un gran equipo y representa el sur Sonora. Salazar controlan, son puro de mente que no le temen a nada, se rifan a todas horas. El noveno en Caborca, un hombre metado en el desierto de Sonora, pues huevos de sobra. Ya lo han comprobado dos que tres que lo han toreado. Esa bola y es en agua prieta donde se completa el cuadro. Gente nueva de Sonora, aquí en sus plazas, rompe aquí del área. No quita la raya que si se arriman pa'l charco, un tigre los hace garra. ¡Que no más, compadre! ¡Y puro Sonora, viejo! ¡Al millón, compa Martín! Así es, compa. Aparentemente es el izquierdo que toma la delantera. Ahí va la defensiva.
costando una gorra y unos prados que cubrían su mirada y su línea, siempre un buen gusto por su ropa de marca. Era amigo del amigo y siempre lo veían tranquilo, muy amable, y siempre que podía ayudaba a alguien. Los caballos fueron su pasión y el gusto por los carros, las avionetas, le gustaba volar alto en una Cessna. Nunca se les va a olvidar a tu gente y a tu equipo, como te van a extrañar. Mi madre, no te preocupes, que del cielo yo te cuido, igual que mi carnal. Mis hermanos y a mis hijos yo les mando un fuerte abrazo, de acá los he de cuidar. Con mucho cariño para la familia Martínez Quintanar. Ahí va mi compa 33. Era la bolsa que siempre cargaba, una playa, cuando se podía gustar se relajaba, y una banda, la que jalaba cuando se festejaba. Fue mi vida, mis hijos fueron mi más grande alegría, y a mi gente yo le mando un fuerte abrazo de acá arriba, y a mi equipo, no se rajen siempre puro para adelante, y a la cuadra, dedíquenme cada carrera que gane. Última vez si te alzaste con tus gente y tus caballos, nunca se nos va a olvidar. Tus caballos con sentido en la cabina y el piloto te fueron a acompañar. Siempre será recordado y en los castes un 33, siempre van a recordar. Zona. Saludos para toda la raza carretera. ¡Ánimo, compa Pato! ¡Guerro, compa Cristian Verano! Escuchate
temblar la tierra por los pasos de un caballo, son las pisadas del Chaca. Y Altaste viene llegando, pongan atención señores, que trae lumbre entre sus patas. Del estado de Nebraska lo llevaron a Tucson, ahí lo compró Mario Sierra. Cuando lo vio le gustó, junto con su hijo Julián se enamoraron de la bestia. A donde quiera que va lo acompaña su carnal Alejandro, siempre gala. El compadre tierno va siempre listo pa' apostar, es parte de la manada. Cuando lo compró mi compa, unos le daban pa' abajo. Está tirando el dinero, se mira muy viejo y flaco. Pero el Chaca con sus patas hoy lo está recompensando. Y ahí va un saludo para mi compadre Rubén y mi compadre Juan B. Para Carlitos de Red Beer, ánimo viejo. Frente blanca, es el rey de las 300, su cuidador es Pelayo. El corredor es Jacobo, y cuando se abren las puertas siempre salen como rayos. 8-12 el historial, más que llevas que animal, más ganadas que perdidas. En la cuadra le más está, pa'l que le quiera jugar, el precio no se escatima. Cada carrera ganada la festejamos en grande con mi esposa y mi equipo. Es Julián y es Daniel, es Víctor y Misael, son los nombres de mis hijos. A los que les ha ganado se los piden estos versos: al Cabalín y al Chavita, al Cuervo y al Canelo. Falta más por mencionarse, aquí se acaban los versos. Saludos para el MP, hasta el Charco, así nomás. We'll be right back.
ser y en un suspiro te vas. Un segundo y es ventaja para la decisión tomar. Si eres firme y aventado, ya la llevas de ganar. La gerencia se respeta, somos del señor del siglo. No bajamos la bandera, sigue firme la camisa, respaldado por los mayores y también por la chapiza. Se ve gente en movimiento, se rumora por las calles, muchas claves de respeto y nuevas se van sumando. Y es un compa Ricardo Marisca. Y aquí seguimos en la marcha, mijones. Grupo arriba. ¡Mira! ¡Ana Lucía! Me sigue sobrando el 15 y el 16. Me sigue sobrando el 15 y el 16. A ver, ¿quién los quiere? Que levante la mano, que pegue un chiflido y haya perdido que aviente el sombrero. ¿Cuál? El 15. Allá una damita de sombrero quiere el 15, si no me equivoco. Atención, señoras y señores, sigue el siguiente compromiso de esta bonita tarde. Aquí en Agua Prieta, Sonora, sigue la siguiente carrera. Es entre el Rolex de la Cuadra del Charco por el izquierdo con Flavio García y el H de la Cuadra del Aguaje. Vamos a ver cómo Masca la Iguana en 200 metros se suelta los 10 segundos de puerta. En el para ti, tía de los de la ciudad de Tupi, también la limpia nos caballos. Ya nos espera, ya nos ha recorrido. Ándale, Alicia. Caballos, caballos. Me mata, Alicia. Yo estaba con el novio, mi hija. Alcanza a agarrar el Rolex. La inmensa
el templete, allá la luz del templete, señores. En la rifa número 14 marcó el número 4, señores. En la rifa número 14 marcó el número 4. Solo para la gente de Uruguay, ¿dónde está la gente de Uruguay? La familia Ruiz, por ese lío. Machineras, qué basta los de Machineras, qué bárbaro. Y la mañana también. Solo. ¿Qué pasó? Era